Oh, hi khele. Oh. Lexiya mo xi veka ndlwini ne mo xi veka ndlwini mahele hinkwamo. Ene loko lembe leri no yima yimbele swa bambara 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 va musathanyoko. Yes, sis. We ihlula yini kukangiso swa vava pela n'wana mani swa vava n'wana mani i ngwetsa. Serious. Miselwang a ni swi tivi ku laveka yini se, mara swi tele swilo leswi dingekaka. Maybe ku laveka na doctor, ku laveka swilo swa ku tala swi ta kota ku lunghiseka. Upstairs liya yi tshwi hinkwayo, ni ri taxi a yi hava na munhu na wun'we, yi hava na munhu na driver yi kona. Loyi a ku ri movha ni a ni ta ku yona ki driver. Va ta vanhu va chasa vanhu. Wa ta swilo leswi endliwaka hi misa luyani i ku byela munhu ku ya ni ta ku duvula, ni ta ku duvula, ni ta ku duvula. Munhu waloye a hana xibamu, a hana nchumu, a hana tikokola, a nga na nchumu. A va tiva i khale a ri ku bukuteriweni, mara u ri ya ni ta ku duvula, ni ta ku duvula, ni ta ku duvula. A ka mfana lowo chasa ngopfu, mfana lowo chasa ngopfu, mfana lowo chasa ngopfu man. Yes, yar man, kasi ku chasa munhu a chasa a za a fika laha a chasa ngopfu man, a swi laveki. Na ba mina na wena wa swi tivi sweswi ni le ka n'wina, munhu wo pfa a boha hi sata a za a vulavula swilo swo taniya swo yini, ni a ni mi chavi ni mi swo yini vanhu va hosi, swo yini leti ta hlamba. A fa lowo chasa ku dlaya luya, luya birimani chasa ku dlaya, a birimani chasa ku dlaya. Me voice ya me man na problem na voice leyiwa, a ni na problem na yona, a ni voni ku ri problem voice leyiwa. Mina voice leyi oh ni voni ku ri problem, a hi problem leyi, mi ni twa yi ri kahle. A na ha voni problem hi voice ya mina shem, me ni right yo. Xikwembu, danki for voice leyiwani. Swi endle kahle ti-voice leti, a ni yi pambula, a ni fikangi ni yi pambula voice leyiwani. Phela ku hlamba i decision, i decision ku hlamba. A ni tivi ku swo ka swi nga ringi ku a ni hlambangi na a ni hlambangi na, a swi ringi la ku a ni gezangi na, a swi ringi ku makhele ma nuha na. Phela khele ra vulavula, ene swi endliwa hi loko a nga tsemi misisi la makheleni la. Sesi faka va ni nyangatsa, va ni nyangatsa. Mi n'wi byela ku ni hlamuleni, a ni te ya loko mo hlamula ni tata ni ta vula swi nkarhi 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 nkarhi. Ni hlamuleni hi mina loyi i Chauke la vulavulaka la, hi mina loyi. I Chauke wa ka vakokwani Chauke a nge le ku vulavuleni laniwani mi n'wi byele ku ni hlamurile Chauke wa ka vakokwani Chauke u hlamurile hi mina loyi and then case a nga ku hlambeni misa luya a nga ma a nga kumani na mati a va zwani a va zwani na mati kondlo na ximanga swi sweswo a swi zwani a swi zwani ni wa ka ni wa ka Chauke wa ka vakokwani Chauke hi mina Chauke wa ka vakokwani Chauke I wish kokwani Chauke swilo leswi swa 40 years a yi fanele byi ri luya ku.